بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, лераме вежарий, йижарий. Селхана Францехь цхьа нохчийн кӀант тӀе а кхетта, урс диттина, цхьа йоккха саг лазъеш, зударий а, божарий а лазбеш, цхьа вен а вуьйш, цхьа хӀума хилла аьлла яздина ду интернет чохь. Ткъа и санна долу хӀума оха тӀаьхьара шерашкахь Европехь даьржина ду къаьстина вай бусалбанех кегийрхоша, тӀе машен хохкий нах лазбеш, урс детташ, и хӀума даьржинарх. Цундела цу хьокъехь къаьстина вай кегийрхошка, вуьшта кхиболу бусалба нахе къамел дан лаьа вайна. Дуьххьара и санна долу хӀума Дала магийна дуй те вайна иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна дуй те? Ислам дино магош хӀума дуй те иза? Зударий, бераш, бехк боцуш болу нах, миска нах хьебар. Мегаш дац те, Дала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна хӀума ма дац иза. Ислам дино магош хӀума ма дац иза. Вайна ма хаьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьа эскар тӀом бан догӀуьйтучу хенахь, боьдуш тӀом болуш, тӀом бан эскар догӀуьйтучу хенахь, оцу нахе, оцу эскарга олуш ма хилла: зударий а, бераш ма хьаделаш, баккхий нах ма хьабелаш, цомгуш, заьӀап нах ма хьабелаш, шайн герз эцна дуьхьал тӀом беш воцург ма хьавелаш, шайн кирсаш чохь болу нах ма хьабелаш, церан даьхни ма хьаделаш, церан дӀайийна йолу хӀума хӀаллак ма елаш бохуш, хьехар дой, и къамел дой дӀабохуьйтуш ма хилла. Цо магийна ма дац и хӀума. Цо ша, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна ма дац и хӀума. Цуьнан сахьабаша лелийна ма дац и хӀума. Цхьаннахь яздина гиний шуна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, говран тӀехь зударий, бераш хьешна аьлла? Я цуьнан сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, цхьаннахь зударий, бераш говраш тӀехь хьешна аьлла, я зударий, бераш, я баккхий нах урс детташ, царна тӀебеттабелла аьлла? Цхьанна меттехь яздина гиний шуна и санна дерг? Цара лелийна хӀума ма дац иза. Къуръан, суннат бохуш къамел до вай, шариӀат дуьйцу вай, оцу шариӀато хӀун магийна ду, хӀун магийна дац, хӀунда хьовсуш дац вай, Ӏилма Ӏамош хӀунда дац вай, вай Ӏилма ца Ӏамадар бахьана долуш вай Ӏеха дой, и санна долу хӀумаш дойту-кх вайга. Вайн дин ца довзар бахьана долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сират хьаэций хьовсийша, дешийша, оцу тӀехь яздина ду я дац, цо и санна долу хӀума дина я ца дина. Цо тӀом муха беш хилла, цо хӀун лелош хилла, цо хӀун магийна, цо хӀун ца магийна. Хьовса тӀаккха, иштта атта Ӏехалур дац вай. Иштта атта хьамма Ӏеха а деш, хӀуъа леладойтур дац вайга, вай цхьа жимма Ӏилма Ӏамо дезаш ма ду вай, деша дезаш ма ду вай. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна ца хилча, сахьабаш лелийна ца хилча, вайна мичара даьлла и, вай хӀунда лелош ду и, вайна хьан магош ду иза? Мичахь хӀун бух бу цу хӀуманна? Цара цхьаммо лелийна ца хилча, вай муха леладо иза? Царал чӀогӀа ийман долуш, я царал чӀогӀа майра ду вай, я царал чӀогӀа дин дойуш ду вай, я царал чӀогӀа окху динехь, окху дин ревность йолуш ду вай, я царал чӀогӀа АллахӀана тӀетовжуш ду вай? Хуьлийла а ма дац и санна дерг. Цхьанна меттехь ма дац иза. Тахана окху керстанех долу законаш а вайх масал а эцна хьаэцна законаш ма ду кхара юкъадаьхна. Вайгара хьаэцна. 1400 шо сов хьалха вай бусалба наха ислам дино ю дӀахӀиттина долу законаш а, зударий а ма хьийзабе, божарий, дуьхьал тӀом беш болуш болу божарий а ма бай, миска нах ма бай, заьӀап нах хӀаллак ма бе. Иштта кхидӀа юкъадаьхна хилла долу хӀумаш а ислам дино. Ислам дино ларош хилла йолу бакъонаш а, цунах масал хьаоьцуш шайн законаш юкъа ма даьхна кхара. Салахьуддин Айюби хьовса, шуна цхьанна меттехь цунах лаьцна жайна дешийша, цхьанна меттехь цо зударий, бераш дайана меттиг гой шуна, хьан хьовсийша. Окху Европехь истори юкъа вахана ву шуна, окху Европехь кхара окху керстанаха а яздина шуна цунах. Цецбуьйлуш, цунна къинхетам буьйцуш яздина шуна цара, хӀунда аьлча окху керстанеха хӀинццалц цу хьалха церан ца хилла долу хӀумаш ду уьш. Цара тӀом бечу хенахь гӀаланаш ягош, шадерг хӀаллакдеш, зударий а, бераш, шаверг охьахӀаллаквеш, иштта лелачу хенахь Салахьуддин Айюби, кхиболу бусалба нах, цара шайн бакъонаш ларош хилла-кх, цара харцахь бакъахь нах бойуш ца хилла цара, цундела хӀорш цецбуьйлуш, цуьнгара масал а оьцуш, шайн законаш юкъа а дохуш хӀума дина-кх цара. Иерусалим хьаяьккхинчу хенахь керстанаха, цара цу чохь мел волу бусалба саг хӀаллаквеш, оцуш къаьхьа де ма дина цара. ТӀаккха а Салахьуддин Айюбис Иерусалим хьаяьккхинчу хенахь цу чохь болу нах хӀаллак ма ца бина цо. Цу чохь болу зударий, бераш хӀаллак ма ца дина цо. Шен дуьхьал тӀом беш боцуш берш Ӏад ма битина цо. Нах цецбуьйлуш муха, оха шуна тӀехь динарг тхуна тӀехь хьан ца доькъу аша бохуш, цецбуьйлуш ма хилла. Хийла нах бусалба дин тӀе ма эцна, иштта и ислам дин бахьана долуш, ислам дин цӀена хилар бахьана долуш. Салахьуддин Айюби Иштта къинхетаме хӀунда хилла и? Салахьуддин ву аьлла хилла иза? Ца хилла дера. И ислам дино шена магош доцу дела деш ма ца хилла цо и. Ислам дино и нийсо лелае бохуш дела еш ма хилла цо и нийсо. Ислам дин ма ду вайга нийсо лелае, къинхетаме хила, харцо ма лелае бохуш. ТӀом хьаьнца бан беза а, хьаьнца бан ца беза а дуьйцуш ма ду вайна. Тхуна кхузахь боьдуш тӀом боцуш, я тӀом беш, хьуна дуьхьал герз а эцна, хьоьца тӀом беш воцуш волу сагана тӀе а ветталуш, урс деттий, я тӀе машен хехкий, цхьанна меттехь бусалба дино магош хӀума ма дац иза. Ӏелам наха магош хӀума ма дац иза. Вай мичара даьлла и тӀаккха? Вай мичара хьаэцна и тӀаккха? Иза цхьаъ ду, шозлагӀа дерг хьаэцча, цунах цхьа а пайда хуьлу те я зе хуьлу те вайна? Уггар хьалха и хӀума деш волчунна шена зе хуьлуш ду, ша воьйту цо, я ша чувуллуьйту цо. ТӀаккха бехк боцуш нах бойу цо, шена Дала ца магийна долу хӀума до цо, бехк боцуш нахана, нехан цӀий Ӏанадо цо. ТӀаккха шен чохь болу шен гергарчу нахана, да велахь, нана елахь, гергара нах белахь, доьзал белахь, царна сингаттам боккху цо. ТӀаккха бусалба нехан цӀе бехйо цо. ТӀаккха окху Европехь Ӏаш болу бусалба нахана зе до цо, хӀунда аьлча иштта цо и хӀумаш леладар бахьана долуш, и санна болу наха и хӀумаш дар бахьана долуш, окху керста наха цунах бахьана хӀотто шайн цхьа закон юкъадоккху бусалба нахана дуьхьал, хиджабан дуьхьал, кхидолу хӀуманна дуьхьал, шайн закон юкъадоккху. ТӀаккха хӀара нах шайн Ӏадин шаьш кхерийна, Ӏадин дарбелла а болуш, бусалба дин ца дезаш, уьш реза хуьлу, хӀаъ, дика ду, юкъадаккха иштта закон, тхо реза ду оцу хӀуманна олий, хӀара нах реза а хуьлий, иштта вайна дуьхьал законаш юкъадаха аьтто боккху вай, и санна долу хӀумаш лелийча. Оккхахь Ӏаш болу бусалба нахана а зе хуьлу цунах. ТӀаккха къаьсттина вайн нохчашна а, кавказчашна а хӀун зе хуьлу цунах? Дера хуьлу тохана окху меттехь, Францехь а тохана, масала, чохь бохкуш вежарий бу оцу гӀазкхашна дӀабала кхерам болуш. Боснехь дӀалаьцна вай нохчи ву. Украинехь дӀалаьцна Бакаев Ӏела ву, гӀазкхашна дӀавала кхерам болуш. Германехь ву Катиев Ваха. Словакехь дӀавала мегаш Яндиев Аслан ву, хӀинца тӀаккха дӀало бохуш, 7 шо чохь а даьккхина, хӀинца гӀазкхашна дӀавала кхерам болуш. ТӀаккха оцу гӀазкхаша хӀинццалц масийтта шарахь нохчашна, кавказчашна кехаташ ма ло, позитиваш ма ло, уьш тхуна хьало, аша царна позитив лохь, аша шайн латта тӀехь уьш Ӏадбуьтахь, кхана-м шун мали бойур бу шуна, шун бала бийр бу шуна цара, шун зе дийр ду шуна цара, и нах Ӏе баха хууш бац шуна, и нах фанатикаш бу шуна, уьш лартӀахь нах бац шуна, уьш я чу ца боьхкича, я байа ца байча, уьш кхеташ нах бац шуна бохуш, Ӏаш ма бай гӀазкхи окхаьрга. ТӀаккха вай и санна долу хӀума а до я, цара бохуш дерг подтвердить до-кх вай. ХӀаъ, иштта ду шуна оцу гӀазкхаша вайх бохург, иштта бакъ ду шуна аьлла. И алар санна хӀума ду-кх вай деш дерг. Цара ма бахха, цара бохуш дерг подтвердить ма до вай, и санна долу хӀума а дой. ТӀаккха окху наха шаьш хьалаьцна волу сага, гӀазкхаша дӀавоьхуш волу сага, сиха дӀало-кх цара. Тхуна кхузахь оьшуш дац хьан майраллаш, хьан тӀом барий, хьайн цӀа а гӀо, эцу гӀазкхашца бе ахь хьайн тӀом олий. ДӀахьажо-кх цара. Ткъа гӀазкхашна дезарг хуьлу-кх цунах. ГӀазкхашна луург ма хуьлу цунах. Оцу гӀазкхашна дезарг деш ду-кх вай тӀаккха. Церан аьтто беш ду-кх вай тӀаккха. Тахана окху тӀаьхьара хьаэцча, масийтта шо тӀаьхьара долу окху шерашка хьаьжча, ма хуьллу вай цӀе бехъеш, къаьсттина вай нохчий цӀе бехъеш бу уьш. Вайгара цхьа галдаьлларг далахь окху Европехь, массо а меттехь дукха хьолахь яздеш дерг хӀун ду? Нохчичо хӀара дина, нохчи летта, нохчичо лачкъийна, нохчичо цхьаъ тоьхна, вийна, нохчи ву аьлла хьахош, билгал а доккхуш хьахдо цара. Цхьанна меттехь гражданин России олий ца олу цара. Нохчичо и дина, чеченец, чеченец, чеченец аьлла билгал доккху цара вай вон дерг ма диннехь. Амма вайгара цхьа диканиг долий, вай цхьа бераш кӀелхьардаьхна дойучара, я вай цхьа воккха саг кӀелхьарваьккхинехь, я цхьанхьа гӀо динехь, я цхьанхьа цхьа дика хӀума динехь, тӀаккха цхьаннахь ца яздо цара иза. Яздеш хилча а, гражданин России олий яздо, нохчи аьлла цӀе билгал ца йоккхуш. ТӀаккха гражданин России олий билгал доккху. И хӀума ду кхузахь лелош, дукха хьолахь. ГӀазкхашна дезарг ду иза. ТӀаккха оцу хӀуманна цара бохуш дерг бакъдеш ма хуьлу вай. Нохчий лартӀахь Ӏе баха хууш бац бохуш гӀазкхаша дуьйцуш дерг дуй, иза бакъ до-кх вай тӀаккха. Массо а агӀор вай ваьшна зе деш хӀума хуьлуш ма ду иза. ТӀаккха коьрта дерг хӀун ду, и дино магош ца хилча, бусалба дино магош ца хилча вайна иза. Цунах зе-зулам бен хуьлуш ца хилча, цунах цхьа а пайда хуьлуш ца хилча. Вай тӀе машен хаьхкина цхьа нах байича я урс дича, хӀун пайда хуьлу вайна цунах? Я окху керста наха, окху кхеран Ӏедало, Вай чубоьхкина болу нах хьахоьцу цара, кхера а лой, вай и урс диттинера аьлла. Я бусалба нахана маьждигаш до кхара, я цхьа хӀума паргӀато ло кхара бусалба нахана, хӀинца ца луш йолу. Я цхьа керла, цхьа дика агӀо цхьа до цара. ХӀун до цара? Цхьа хуьлуш пайда ма бац, цхьа хӀума хуьлуш ма дац. И миска нах байинера аьлла, хуьлуш цхьа пайда ма бац вайна цунах. Уггар хьалха вайна ваьшна зен ма ду вай деш дерг. Нахана бехк боцуш, нахана тӀекхойдина а ца Ӏаш, Дала ца магийна болу нехан цӀий Ӏанийна а ца Ӏаш, нахана зулам дина а ца Ӏаш, ваьшна а зулам ма до вай, вай гондахь мел волчунна а зулам ма до вай. Ткъа цхьанна агӀор цунах пайда болуш ца хилча, оцу хӀуманах гена довла ма деза вай, оцу хӀуманах лардала ма деза вай, жима хӀума ма дац иза. И хӀума де, и дича дика ду шуна бохуш болу нах а дукха хьолахь гӀазкхий, ФСБ белхалой ма бу уьш, хӀунда аьлча цара дойтуш ма ду иза. Цара меттах а ваккхий, цхьа бусалба саг ву ша олий, шен цӀе, цхьа бусалба ваша ву ша олий, хьуна дин дуьйцуш, ламазехь велха а велхаш, чӀогӀа бусалба ваша волуш, вайна дукха ма гина уьш, мотт бетташ хийла нах хӀаллакбайтина, гӀазкхий белхало буй, гучубойла а меттигаш дукха ма ю. И санна волу саг ву хьоьга урс детта, дӀавало, машааллахӀ олий, хьо дӀахьажаво. ГӀазкхашна дезарг доккху. Царна оьшучу хенахь, царна выгодно долчу хенахь, и санна долу хӀума а дой. Ваьшна вай зе доккху вай. АллахӀ Дала ша реза воцу хӀуманах гена дохийла вай, ша реза воцу хӀуманах гена довла хьекъал, хьикмат, Ӏилма лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате йойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.